Didi ngani, mga padi, nakabagat kita sin itom na kibot. Maitom ini pagkakibot, mga padi, kaya pasiguruhon ta ini. Masiram ini pagkakibot, mga padi, masiramon ini sumsumanan. Yan, luway-luway nato, mga padi, na ginabot. Luway-luway lang, pasiguro an pagkagabot ta, mga padi. Ay, badaw, mga padi, lumaylay an duros an kibot. Yon! Good morning, mga padi. Good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong kibot naman kita niyan, mga padi. Mangibot na naman kita niyan, mga padi. Mangibot na naman kita kay badaw, kinalawang na an pangibot ko, mga padi, ho. Oh, grabe na. An pangibot pa lang, mga padi, pag diri nagagamit, kikalawang an durho. Kaya mangibot naman kita niyan. Kay kaipuhan ta naman sin sumsumanan. Yan, ha? Ay, mga padi, mga madi, i-shout out pa lang nato an padihon nato didi sa Barangay Danao. Yan. Si, kuan, Michael Judith Midis. Yan. Shout out kan Padi Michael Judith Midis. May kuan man siya, mga padi. May-on man siya sin page. Yadi ho. An Kuya Max Vlog. Yan. Shout out man sa kaupod-upod niya na may kabadi-badi man siya dun, mga padi. Parakibot man niya to. Yan. Suportahan ta man ini na mga padihon ta. Mga padi, mga madi, basi pa lang kung gusto niyo maimod an pagluto sa kibot, kung paano nga ba magluto sa kibot, yadi lang ini didi sa page ta. Yun lang yun sa pinakaunahan sa mga video, naka-pin, naka-featured. Tulo dun an naka-featured, mga padi, an naka-pin. Paano gumawa ng bubo trap, paano mangibot, nan paano magluto sang kibot. Yun lang yun sa unahan, yun lang yun sa unahan sang page ta, mga padi. Kung gusto niyo maimod, bisitaha lang niyo. Yan, ha? Yan. Gamit ta na naman an paboritohonon ta na sirip. Diretso camera. Yan, siyempre, an pangampay ta. Para diri kita halhalon pagbuso. Yan, siyempre, an pangibot ta. Yo, let's go, mga padi. Kiributan na! Kiributan na, kiributan na, mga padi. Masiramon naman mangibot niyan, mga padi. Lalo malinaw, mapreskohon an tubig. Yan, hanap na kita, mga padi, sin kibot. Siyempre, bro-voice over naman kita. Yadi ngani, mga padi, nakabagat kita didi. Danison na klase na kibot ini, mga padi. Intutukdo ko na na mayadon ini pagkakibot. Kaya tulos nato, mga padi, na pinasakan. Pak! Mayadon an pagkapagangot ta, mga padi. Gangot, mga padi, binirik-birik ta sin diyo. Nan ginabot ta, badaw, magayunon an pagkakibot ta, mga padi. Nagpipingki adto na kibot. Yadi pa, mga padi, ho. Danison pa na klase ini pagkakibot. Pak! Gangot. Pasiguro an pagkapagangot ta, mga padi, kay awat-awat kita diri nakapangibot. Ginabot ta, mga padi, sin luway-luway. Badaw! Dara an burubaybay, mga padi. Yan, yadi pa, mga padi, ho. Balukagon pa ini pagkakibot. Diri ta ito pagtirahon. Yadi an tirahon ta kay diyo lang an balukag. Yan, malinig-linig ini pagkakibot. Pak! Gangot. Pasiguro naman an pagkapagangot ta, mga padi. Siyempre, mga padi, binaligwat ta sin luway-luway. Badaw, kalay-kalay an duros an kibot, mga padi. Kalay-kalay an bingkay. Kalay-kalay. Yan, balik naman kita sa irarom, mga padi, para maghanap sin kibot. Didi ngani, mga padi, nakabagat kita sin kibot. Medyo malapdok ini na kibot. Yan, tulos nato an pinasakan. Pak, gangot. Pasiguro an pagkapasak ta, mga padi. Yan, ginabot ta sin luway-luway, mga padi. Pasiguro. Ay, badaw, naparaot an pagkakibot ta, mga padi. Tumubrag an kibot, turubrag. Didi ngani, mga padi, pinahampang ko na sa ato an camera para maimod man ako niyo sa video. Yadi ngani, mga padi, ho. Dako-dako na pagkakibot ini, mga padi, ho. Nagba-brown na kibot. Pasiguro an pasak ta sini, pinagangutan ta na. Yan, binirik-birik ta sin diyo. Nan ginabot ta sin luway-luway. Luway-luway lang pagkagabot ta. Badaw, paknit an duros an kibot, mga padi. Kalay-kalay an bingkay. Didi ngani, mga padi, ho, nakaimod kita sin maputi na kibot. Intukdo ko na ngani, kay lang sadi-sadi pa na pagkakibot yadi, mga padi. Kaya yadi an kibuton ta. Yan, dako ini pagkakibot. Magayunon pati, mga padi, ho, kay nag-itom-itom, nagbuburo-brown. Kaya tulos nato na pinasakan. Yan, pasiguro an pagkapasak ta, luway-luway nato na ginabot. Makugniton, mga padi. Yan, yun an, mga padi, ho. Badaw! Buskad man an durho san kibot, mga padi. Buminuskad an durho san kibot. Buskad an durho san kibot. Siyempre, balik naman kita sa irarom, mga padi. Hanap naman kita sin kibot. Didi sa unahan, mahanap-hanap kita. Ay, adi, maitom ini na kibot, mga padi. Mao ini an maitom na kibot. Masiramon ini, mga padi, na pagkakibot kay nag-iitom. Yan, pasiguro naman, mga padi, an pagkapagangot ta. Sagad an pagkapagangot ta, mga padi, sinagad ta. Yan, ginabot ta sin luway-luway. Aba daw, kay kumalay-kalay an durho san kibot, mga padi, kalay-kalay. Didi ngani, mga padi, intutukdo ko na danison ini na klase na pagkakibot. Malinigon na pagkakibot ini, mga padi. Kaya tulos nato na pinasakan, pak, gangot. Pasiguro an pagkapagangot ta, mga padi. Binurubiribid ta. Sinagad ta, mga padi, para makuha ta talaga. Yan, badaw, danison an pagkakibot ta. Danison an pagkakibot ta, mga padi. Wara lamang sin paknit. Aw, may paknit man na diyo. Yan, tama na ini, mga padi. Pwede na siguro ini makasumsuman. Yan, makasumsuman na kita sini ra, padi. Yan, hanggang didi na lang an sako video, mga padi. Ayaw lang niyo pagkalimuti mag-follow, like and share. Yun lamang, mga padi. Salamat!